rabar sara nang hangke nor kol khai di ko asa tor bakha ansai sukhana bo mo sugui tong hangka ap subu tongo busang jora bo tongo mahai kotor kotor yang tem tongo ai tiki yang tem tongo norok 5000 ke 5000 10000 ke 10000 20000 ke 20000 norok cara nangka kol khai di ani number 8731090834 on number kol khai ke nor anuman na ke cara bo dam kalai no buni sai jaga pus norok no rupai nei je rabar sara nangnai rok borok kol khai di iko opsuk tor bakha mutamti yang otep tongo as eng tip kobongma tongo baksa bamsuk tongo baksa bamsuk tongo baksa bamsuk tongo engke norok nangkhangke kol khai di dam bo kalai no buni sai kaham kaham ekdom kainen ujun ujun ekdom kra kra kotor kotor yapang bo thas thas no je nangnai rok kisa kol khai jabadi sara kaham kaham tongo kinadi norok kaina hangkangke pura korom korom mannai thas thas dam komba no sara mannai norok tip kobong tong busuk je nangmani au mannai norok jodi no rabar kaina mujung tongkha sara nangi tongkha kol khai di tom dam kalai khen rnai jaga pus phai rupainai konong gari phano tu tongkha norok gari phan tubi nai phai na phai mano engke norok dati dati sijono kaina bagini norok kol khai di jodi no sara kahama eng tongkha norok no te phunu yang do phunu badi yang phunu di aing tongkho yang tongo omo do kaisa khotol ni phunu kunong no koton koton mana ko ang baksa anse subak khinai do ko anse subak khamorok gangge do gan totra jora rok an busang jora rok ani umsik jora rok ani busang jora rok kom no krikha kom no mudam de kotor kotor no thas thas dong khena rok dadi dadi khlainai kol khlainai nong sijono kaina rak di nang khangke kol khai di obab gurui tini baga sangla sinai joton hambai